Supram ĉiuj jen ni vu die vi dio kaj nue mi simple volos diri ke la trolado de la alia jutubisto estis granda sukceso. Vi ĉiuj, mi amas vin de mia koro. Mi vere amas vin. Sed mi simple volos diri ke ĝi estis tiom granda sukceso. Li fakte kontaktis min, jen mesaĝo en la angla, jen mia traduko. Al Esperanto, kaj li precipe diris, ke li kompreneble ne atendis tion, tute ne atendis tion, kaj tiam, kiam li vekiĝis, estis tiom multe da komentoj, kaj li uzis la Google tradukilon por eltrovi, ke ĝi estis en Esperanto, kaj kompreneble mi estas la sola Esperantisto, kiun li konas, do li kontaktis min kaj diris: "Vi estas kapsulo." Sed mi tre ŝatas ĝin. Sed poste li ricevis tiom multe da komentoj, ke li fakte devis forbari ĉiujn komentojn en tiu filmeto, ĉar estis tro multe. Kaj li faris tion ne pro la komentoj mem. Li faris tion, ĉar li ne volis, ke liaj kutimaj spektantoj vidus tiom multe da trolado kaj dirus: "Nu, kio okazas?" Ĉar li ne povas klarigi la situacion. Do dankon pro tio. Vi ne plu devas troli lin. Verŝajne vi ne povas, ĉar li simple forviŝus vian komenton rapide, sed estis granda sukceso laŭ mi. Tio pruvas, ke mia Evildea armeo havas potencon, kaj poste en la estonteco mi trovos novajn celojn por nia trolado, kaj ni faros ĝin kune. Do nun mi volas paroli pri alia temo rilate al tio, ĉar mi vidis multe en la pasintaj jaroj, kaj homoj pli kaj pli emas ofendiĝi. Ne li, li estas bona, sed aliaj homoj. Do ekzemple, precipe en inter angle parolantoj en ĉi tie en Aŭstralio, mi vidis, ke ili emas ofendiĝi. Do ekzemple, mi vidis novaĵa raporton, kie virino ĵurnalistino intervjuis iun, mi ne scias, kaj simple estas viron. Kai post la intervjuo li diris: "O, ĉu vi volas poste iri kaj aĉeti trinkaĵon?" Kai subite ĉie en la novaĵo ĉiuj diris: "O, li estas seksisma, li volas perforti virinojn kaj tio plu, li estas la plej aĉa homo iam ajn." Kai multe el miaj angle parolantaj amikoj diris: "O, mi ne volas paroli al li." Kai mi simple sidis ĉi tie kaj mi pensas: "Kio la fek? Kio okazas al la mondo?" Ŝajnas, ke ĉiuj volas trovi ion por simple ofendi sin. Mi ne povas kompreni ĝin, kaj ne nur tio. Estas multe da aliaj ekzemploj. Do ekzemple, vi scias, ke mi ĝenerale estas stranga kaculo. Mi ŝatas diri, ke mi mortigos vin kaj tio plu. Kaj kiam mi diris tion al kelkaj el la jutubistoj, kiuj estas angle parolantoj, ili diris: "Ho, vi ne povas diri tion. Ĉu vi vere volas? Imagu se unu el ili mortigus sin, kaj poste vi sentus kvazaŭ vi faris tion." Kaj mi simple volas respondi kaj diri: "Ne, se li volas mortigi lin, mi ne povas ŝanĝi tion. Kompreneble, mi ne volas tion, sed mi ne povas ŝanĝi tion, kaj mi ne sentas kvazaŭ mi faris ĝin." Mi simple ne scias, kiel respondi al la nuna mondo, kaj eble jen la kialo, por kiel mi ŝatas tiom multe diri malafablajn aferojn. Kaj mi kompreneble, mi ne estas serioza homo, mi simple ŝercas, ĉar mi pensas, ke la mondo tro emas ofendiĝi en la pasintaj jaroj. Eble ĝi ĉiam estis tiel, kaj mi simple ne rimarkis tion, sed jen kion mi rimarkis en la pasintaj jaroj. Do tio estas ĉio rilate al tio. Sed nun, ĉi tiu filmeto estas tre serioza. Do mi volas, ke ni simple ĝuu momenton kune. Do mi trovis tre interesan filmon por ĝui. Mi tre ŝatas ĉi tiun virinon. Ĉi tiu virino estas tre amuza, ĉar ŝi fakte havas Facebookan paĝon, kaj mi enmetos la ligilon sube en la priskribo. Kaj ĉiutage ŝi simple faras ĉi tiujn frenezajn filmetojn. Mi pensas, ke ni du estus la plej bonaj amikoj en la tuta mondo. Sed kiam mi sentas ne tiel bone, mi iras al ŝia Facebooka paĝo, ĉar ŝi ĉiam ridigas min. Oh yeah! Oh yeah!
Mi ne scias kion plu mi volas diri, sed se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi uzos mian tutan armeon por troli vin.